Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi nyau laun aku ngenatai ke cerita keterubah ba Panggau Pengingat laban munyi ku aku pagi tadi endang madah kediri bisi pejalai, bisi pengawa ke dikereja. Ari nya aku nyau ngelimpang kediri dulu tadi. Nyadi tu baru udah datai aku terus becerita kita ngambi ke bisi ke dinga lebuh maya kita ke. Ngendiau kediri legi. Nyadi iya nyu pulai ngagai cherita ke ka de kenatai ke aku ngagai kita. Sekali tu peninga, aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 16. Tusun ke 15 cherita Junan leka ke aku nangka bala sida ijau mayuh bala sida tu begulai enggau orang ke ari rumah jelian suba. Ningat kita endang sigi ari rumah jelian nya empu debai ijau tu bejalai ngiga apai tunga ngagai menua ke Iban. Laban enti nitih ke mimpi ijau apai nya endang udah mati. Tang iya enda nemu pengamat enggau pemula. Laban orang ke madahka ijau nya endang sigi bini Jelian empu. Pia deh ko ijau ba mimpi iya. Nyadi iya ke madah diri bini Jelian nya pan nyebut nama diri ngaba madahka anak iya nama Padan udah mati. Betul magang utai ke sebut iya ngagai ijau. Tang bisi pesan iya ngagai Ijau. Ijau tu majak ngeya sigi ka pedih-pedih ngelaban Junan enti tipak iya tauka menyadi iya enda debai. Siku meh ari sida iya suba enti agi idup. Tang Padan udah nadai nyadi iya bisi nyebut Jabing. Jabing iya enda nemu dini menua Jabing nya enggai nyadi ngiga enti baka nemu nyamai pia ngiga. Kini ke tunga menua Jabing pia enda nemu. Tang taja pia. Dia meh sida ijau tu majak ke pejalai sida iya. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida ke bejalai sebelah kampung kenu ku cherita. Hari malam sida ngetu, hari tawas sida iya bejalai. Nyau kepuas puas sida bejalai dia sida iya bisi tepeda ke bekau pantap. Bekau orang ke ngupa besemak enggau jalai ke dipansa sida nya. Sida iya tekenyit laban dep pelaba ke sida iya sapa orang ke diau ditu. Menua tu agi jauh ga tu ari menua munsuh ke tuju pia laban baru baru nama tu ngelimpas entara menua nya ari menua sida jelian nya deh. Ari menua sida jelian nya ngagai entara menua aja udah berapa lama bejalai. Tang tu empai entu jauh ngelimpas entara menua sida udah bisi tepeda ke bekau orang ke ngupa. Nyadi kenu ko cherita enda patut orang ka ngupa ngenyauh nya kitu enti ketegal ke ngambi upa. Tang enti ngumbai orang nya ngayau nadai ga bepansa enggau sida sebelah rantau jalai laban bekau upa nya bisi ke nya bekau ke. Menuju hari udah pia deh ko. Ari nya sida tu nyau mupuk bejaga sida iya. Kenu ko cherita laban nyu nangi nya dipelaba ke enda sigi bansa Iban ke datai kia. Laban nya udah ngalih menua kitai Iban deh. Tau ke nya dikira sida iya bala sida jelian iya ke lama enda pulai angka nya nyu bemalam sebelah tu bipa ke orang sebelah tu. Bisi ga ti sida iya. Nyebut utai ke munyi nya. Tang taja pia, bekau orang ke ngupa nya enda bangat mayuh utai nya ke dupa orang. Kenu ko. Nyadi sida tu nyau mayuh utai ke bemain ba pala. Nyangka tu, nyangka nya. Nya tau utai ke disangka sida iya enda nadai betul menya kira. Utai ke disangka baka nya aja. Nyadi nama laban utai ke agi jauh ari nya umbas iya dipajak sida bejalai ari lemai sida iya begaga ke endur pengetu baru. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke ngetu dia udah utai ke chukup dempa endang tunu baka ke ngelama tu. Udah nya baru sida iya ngetu. Nyadi malam sida iya ngetu kenu ko ninduk kediri dia mih ijau tu mimpi baru. Sekali tu tai ijau tu orang ke pisit mimpi. Enti ijau tu bisi nasib besai tentu ijau tu bisi tulung antu. Tang ijau tu angka iya nadai ukai nasib ditulung utai iya ngandalka pengering tubuh iya. Laban endang sigi purih ari apai iya suba deh. Kitai ke nemu jelian tu endang sigi orang ke besai rangkal. Nya ke dipurih ijau tu. Nyadi mimpi ijau kenu ku iya. Iya mimpi bejalai sebelah kampung. Tak bejalai meh sebelah kampung dep peda iya mayuh raban babi. Ukai raban babi, babi nya beranak enggau anak anak iya. Pia deh ko. Nyadi beranak babi enti tak bejalai mansa sida iya. Dia meh ijau tu tadi kenu ko lalu nikau ke sangkuh ngagai babi. Betul amat pela aru muko dia. Nya. Nyadi ijau lalu ngerumban ngambi sangkuh nya tadi meda babi iya anak babi ke siko nya udah meluko enggau anak anak ukai raban babi. Babi nya tadi enggau anak anak. Raban meh tau kumbai raban tang meh enggau anak iya baru serampul belang meh anak babi nya tadi tikau ke enggau sangkuh. Peda udah. Nyadi iya nyabut sangkuh nya ngagai babi kerebah nya. Lalu ka ngagai babi ke bukai enti tadi laban nyampau diri anak babi. Tang anak babi nya ngenegal nya rari. Indu babi nya pia mega dititih-titih kia dalam mimpi iya. Tak titih-titih ka ngasak amat ngagai babi nya. Kenu ko asai ka ulih gagai tang babi nya bangat siga amat. Nyadi nyu ke puas-puas nitih iya dani neh enda temu agi babi nya. Nyadi kenu ko Manah meh mimpi iya nya. Laban iya udah tulihka siku anak babi iya ke serampul belang. Ari nya iya nusi ngagai bala sida iya lebuh maya ke dani. Enda iya ngerak orang maya ke dani kenyap deh deh. Nganti hari ke pagi iya nusi nemu iya laban enggai muntau orang. Nyadi kenu ko cherita detusi iya ngagai bala mimpi iya nya tadi dia meh bala iya madah huh manah amat mimpi deh igat. Pia deka bala sida. Bala sida kayang punya tuai rumah. Enti bekenya mujul kitai tu ila. Pia deka. Laban babi nya tak lalu kena tikau dek. Ngai ga mayuh agi lapa ke gagai nya enda ulih dek nyungguai dani. Pia ku sida iya. Nya meka ku aya. Ngumba nal ga mimpi tu. Enti baka ukai mimpi nyamai amat meh tang gagai terus sampai ulih magang. Tak mimpi kitai nemu bansa nya ka mimpi baka nya ka dani dani engka nya meh. Angka sigi engka nya beri orang tang nya manah mimpi nya. Pia deh ku ijau. Nyadi arap ka kitai tu mujur ngereja pengawa kitai ila. Iya deh ku ijau tu tadi. Nyadi sida iya bekering ka ari mimpi ijau nya enda chukup manah. Nyadi kenu ku cherita, sida tu lalu mupuk bejalai ari Tawas. Bejalai baru sida iya ari Tawas nya tadi kenu ku cherita, dia meh sida tu tadi bisi baru meda bekau orang ke tak kin kitu. Bekau orang nya bekau orang kin kitu ukai te bekau mansang tauka sekejap aja. Utai nya reti iya selalu da tengah orang. Nyadi laban utai tu ke selalu ditengah orang reti nya bisi orang ditu. Nyadi tu medayu ke mimpi pia deka ijau. Nyadi kitai anang bangat berumban lubah-lubah kitai bejalai. Laban kitai enda nemu pemayuh orang tu. Pia deh ku ijau. Nyadi sida iya endang amat bejalai belubah-lubah. Kenu ku cherita, nyubuk utai ke dipeda sida iya bekau utai ke dipeda sida nya. Nyadi. Nyau kepuas sida besubuk kuta nya, dia sida bisi tepedaka panjuk detan orang. Nyadi Ijau lalu bejaku enggau sida, Aaa. Tu endang sigi amat bisi orang nguan endur tu. Peratika kita, peda kita panjuk tu baru tu. Ambih tu lama udah da depantap bekau pantap ditu menua tiga hari tu. Pia deh ku Ijau. Nyadi kitai enda tau enda bejimat takut ke orang nya tau bisi ditu. Pia deh ko Ijau bejako ngan bala sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida iya amat bejalai belubah-lubah tak naka iya penyimat. Leka kitai dulu bala sida Ijau tu ke nyubok Bekau re nya tadi laban ke bisi panjuk. Subuk aja enda nemu ni penyauh iya. Tang bejimat bejalai. Nya endang sigi baka orang kelia takut ke kitai temu orang. Diatu kitai nyau ngenang lama kitai enda nyebut tu enda mansa orang tu. Bala tuai rumah Bundan suba. Enti kitai ingat sida tu. Dalah ke bala sida jelian dulu suba. Rumah sida iya angus. Kenu ko cherita, sida dia abis mati iya ke engka ke bisi. Ingat kita, bisi orang ke ngerari kediri suba orang ke ba rumah Bundan. Rari maya nya enda temu kini ke penunga. Sida tu endang sigi nyepal sebelah kampung. Kenu ko. Laban sida tu enda nemu kini ke patut enggau ngerari kediri. La sida tu jauh deh. Ari nya kenu ko cherita sida tu endang sigi ngidup kediri ba kampung nadai entu pendiau enda begaga ke rumah manah. Sida ngasai ke enti nyamai diau ba tu bemalam ga sida dia nyu bisi ke setarang dua tarang pindah. Bekenya ko pengawa sida. Bala sida Bundan deka agi idup suba. Sida tu udah nadai rumah agi deh. Rumah udah ambih angus tunu bala jelian suba. Nyadi kenu ko maya sida tu ke bejalai kin kitu, nyadi sida tu ke dipeda orang bisi betan ke panjuk bekau kin kitu. Tang sekali tu sida iya nyu enda nentap diri ba endur nya. Panjuk nya amat nya udah dabas sida iya, sida ngasai kena nyamai lalu mindah baru ari endur nya. Kenu ko. Nyadi pemindah sida tu tadi tepeda ke bisi bekau orang baru-baru alu nganjak semak kin agi. Enti sida majak ke menua kin jauh kin agi temu sida iya rumah orang tang sida tu enda. Engka nya chukup angka sida bisi utai kenangi. Ari nya kenu ko cherita sida iya tengaga serudok aja nya. Endur ngidup kediri. Nya meh pendiau baka tu iya. Enti kitai udah tasah, udah alah kayau lawa orang. Berumah pen enda nyamai. Enti nadai raban ke mayuh enggau dek begulai. Ha. Nyadi sida tu empai tetemu ke raban mayuh. Ari nya tadi sida tu temindah kin kitu nitih ke penyamai ati. Nya nama deh sida iya ke puas iya ke Minah kin kitu sebelah kampung nyadi bekau sida nya beketeluchik temu orang dipeda orang. Nyadi bekau sida tu ke dipeda sida ijau nya tadi nya. Sida ke mayuh payuh nya pen sida tu semina sida ke nadai rumah. Nyadi leka kitai sida tu ke nadai entu pendiau baka tu. Diatu kitai nyau ngenang bala sida ijau ke. Besidi ke bekau orang ke dipeda sida nya tadi. Nyadi nyu lama agi, nyu semak agi, bekau nyu baru agi dipeda. Nyu kepuas kenu ko cherita dia meh sida bisi ninga nyawa orang. Nyadi nyawa orang ke dinga sida tu enda nemu ni pemayuh iya tang meh nya ukai siko kenu ko dia meh ijau tadi. Laban iya menyadi ketuai, iya ga ngempu aum ari menua sida nyin tadi. Iya lalu madah ngagai bala sida iya, enda ngasuh ragak. Iya ka nyubuk nya, pia deh ko. Nyadi kita ngenyauh kediri, aku nyubuk nya dulu. Pia deh ko Ijau. Berani ga Ijau tu. Nembiak baru nya, anak Jelian aruh iya berani. Apai iya nya ukai orang ke takut. Tang kati ku enggau, laban alah bulu laban Junan. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Bala sida ijau tu tadi. Lalu ngenyauh kediri ari ijau, ijau dulu nyubuk orang. Nyadi kenu maya nya ijau ke nyubuk nyau semak semak enggau bala enggau nyawa ke didinga nya tadi. Peda iya orang bisi ke menujuh lapan iko. Tang orang nya ke bisi dia nadai orang indu, nadai anak mit, orang ke sigi jelan iya pengering penegal umbas iya. Nyadi dep pelaba ke ijau orang nya endang sigi enda iya begiga orang nya ka nurun ngayau. Pia deh ko runding ijau tu tadi deh. Laban kebuah iya berunding pekenya iya nadai meda orang indu. Nadai meda anak mit. Nadai meda orang ke nyengala ke enda dapat neh. Orang ke rumpas agi. Nyadi iya lalu majak nyubuk nya. Tu kati ku enda ke rumpas agi deh. Iya ke enda dapat, iya ke tuai orang indu enggau anak mit suba udah abis laban bala sida tapu, bala sida jelian, bala sida puru kelia deh. Orang ke ngelaban sida. Nya rumah sida tu ditunu orang angus nadai. Nyadi iya ke ulih ngerari kediri endang sigi orang ke regas suba rari laban enda enggai ngelaban. Enda alah laban sida ngerari kediri. Uhh nya ke tinggal nyadi dipeda sida bisi dipeda ijau bisi menujuh lapan iko. Ijau lalu mupuk nyubuk. Nyadi kenu ko iya menyau semak tu tadi dia mih ijau lalu niko sangkuh ngagai sida iya ke benung nunga ke belakang. Peda udah siko lalu lekat ah sangkuh tadi amat balat ti ko ijau kitai nemu. Purih jelian nya. Kenu ku cherita. Nyadi meda sangkuh nya tak lekat ba kaban sida siko nya. Dia meh bala ke bukai nya lalu madah ke munsuh rari kitai pia musuh ngalah nyerang kitai kitu. Pia deh nah. Orang tu laban ke udah rari suba deh sigi pama bisi munsuh sida endang sigi ngerari kediri. Nadai sida tetan kediri. Nyadi sida tu rari enda temu ke penunga. Bekeni ku pengerari. Kenu ko. Tepajak ka nya asal nya rari. Ngerari ngenyauh kediri ari munsuh. Ya. Nyadi meda sida rari dia mih jau lalu ngangau ke bala sida. Tu kitu saup kitai ngagai munsuh tu bendar rari sida siko udah rebah kitu laba aku. Pia ku ijau. Nyadi sida lalu belanda kia. Peda sida amat siko udah rebah dia. Sangkuh udah enda lekat dia agi udah chabut ijau. Ijau lalu nitih. Kenu ko cherita. Maya ijau ke nitih nya, sida pe enda mibuhka bangkai munsuh enti pala nya empai tetak laban keran ka ngagai ke rari nya tadi. Kenu ko nyadi sida ke rari nya tadi asai ke ka ulu ulih enda ga, asai ke ka ulu ulih enda meda ba kenyata dipajak sida aja ngagai nya. Endang baka ke ngelama tu ari malam sida ngetu orang ke rari nya pun ngetu enggai nyadi ngerari kediri ari malam deh tang menaka. Naka iya, naka ulih mengelalai kediri enda beidup ke api. Kenu ko. Nama utai ke bisi ke tau dempa peda daun babas macham utai ke empa tau empa mata nya empa enggai ngidup api. Nadai sempat anu nyumpit laban tu munsuh nitih ke sida iya. Nyadi ari tawas kenu ke cherita sida ke rari enti mupuk ke ngelari kediri. Tang taja pe sida nya mupuk ngelari kediri ari tawas sida iya semampai bisi ninga nyawa. Orang ke nitih sida iya laban orang ke nitih nya mai meda bekau kitai. Kitai ke ngerari kediri nya ke ngerumpang jalai nya. Nya kitai ke pedih. Kenu ko. Nyadi taja pia sida laban sigi ati rari ngemendar kediri. Sigi nadai ati ka ngelaban enda alah laban kira sida sigi mayuh enti orang ngayau. Ukai siku dua. Ari nya tubuh sida tu enda anang siku nyudah nyau sigi nadai entu temu mayuh. Nyadi pengelari sida tu tarik semampai dititihka bala sida ijau. Nyau ke puas puas sida tu ke ngelari kediri kenu ku cherita. Dia meh sida tu tadi lalu rembus ngagai rumah orang tak jelan iya pemanjai. Nyadi orang ke dia dipeda pan tak bedandang. Rumah nya enda ga bangat jauh ari pangan diri. Dia meh sida tu tadi tak enggau panjung-panjung. Nya ari enda sigi agi tawas. Enggau panjung-panjung madah madah ke minta tulung munsuh ngagai pia. Nyadi kenu ko cherita betul endur rumah ke tuju sida tu tak terengkah ba rumah Junan ba sida Junan din deh ba rumah Masam kenu ko. Tetengkah dia sida. Nyadi te ninga orang bisi manjung amat enda jugau orang ke rumah nya. Pansut magang bebaik ke perengka sigi kena sida ngayau nya. Junan pen pansut meda sida iya orang ke rari nya teminta tulung endang nyawa munyi nyawa kitai Iban. Dia meh sida tadi tak nurun ke tanah magang-magang. Ni munsuh ngagai kita pia ko sapa kita tu. Nyadi sida iya madah amat madah kediri. Nyadi sida iya madah kediri kami tu ari rumah Bundan suba pia ne ko. Tang tu munsuh ngagai kami pia ne ko. Nyadi sida lalu niki, niki kitu, niki ke rumah kita. Tu kami bisi ditu pia ne ko bala sida Junan. Kenu ko cherita nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke niki ke rumah tadi laban munsuh ngagai sida kenu ko. Nyadi bala sida Junan dia nyu beripa nganti munsuh ke bisi datai. Tang munsuh danti sida datai enda ke datai, danti datai nadai ke datai. Kenu ko cherita munsuh nya tadi bala sida ijau pan udah tepeda ke dundung rumah dia. Nyadi umbas iya, taja pe nya enda betampung tang rumah dia bisi meniga buah rumah iya ke dipeda iya. Buti ke enda betampung, betampung meh nya kira begulai dia. Nyadi kenu ko maya nya bala sida ijau udah tepeda ke rumah nya tadi laban hari ke agi tawas. Sida lalu ngelalai kediri. Ka ngalah ke rumah nya nganti hari ke malam. Ya deh ko. Nyadi tu tawas. Kira pedih enda kitai ngalah ke laban nya tentu mayuh orang dia. Ya deh ko. Ijau tadi. Nyadi sida lalu nyurut kediri ke babas gin. Ya. Nyadi kenu ko cherita bala sida Junan tu tadi udah ke depadah ke Bala nembiak rumah Bundan nya suba munsuh ngagai kenu ko sida iya enda ngiga ke babas kin. Kebuah sida tu enda ngiga, anti sida tu ngiga ke babas legi enggai ke munsuh nya lebuh sida ngiga te nikal melit ari belakang biau ra ke rumah. Ari nya sida iya lalu ngetan kediri sebelah sebelah tengah laman bejaga nyuk sindau aja sida dia. Munsuh nyu enda berani. Meda sida ke sindau ja nganti ari ke malam pia deh ko. Uhh nyadi meda baka nya kenu ko sida iya nyau malam hari agi ke bejaga dia enggai ke munsuh nya bisi datai malam. Tak enti sida iya malam enda ke datai enti sida iya malam siti siar hari siti nya nadai ke datai. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nganti. Nyu buntau sida tu udah enda tinduk sehari semalam. Hari siti bekenya ga enda tinduk. Nyadi sida nyu buntau. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ijau tu tadi. Nyadi enti debai ijau, malam nya terus bai ijau tiki rumah nya. Tang bala sida Kayang kenu cherita nemu agi ga begulai enggau orang ke ari rumah Jelian suba endang kala debai Jelian ga iya ke bisi tinggal. Tang, iya ke enggau Jelian ngayau ba nadai nya, tu orang ke bisi tinggal aja sebut tu. Iya ke enggau Jelian ngayau bela nadai pulai magang sida. Ambi ah. Nyadi, kenu ku cherita, sida tu tadi maya ke ijau ke ngemai sida niki, iya ke nemu agi, iya ke bisi agi runding, anang guai igat. Peda kita, orang pama udah bisi. Munsuh ngemegauka munsuh. Enggai orang diau diri mesti orang bejaga beripa ke kitai. Nyadi enti kitai kin diatu orang enda sigi udah sedia din macam utai ke bisi orang kena orang ngelaban kitai. Tang enti delak kitai dulu awak ke baka asi nyau chelap iya uhh nya baru kitai makai iya. Anang makai agi angat. Pia deh ko sida iya. Nyadi enti agi angat ka betu nyawa kitai. Ha pia ko. Nyadi nemu agi jauh utai ko ko orang ketuai nya. Nyadi kenu ko sida iya ngetu nganti dia. Nya amat nyau semalam dua malam sida nganti orang munsuh nya nadai datai. Tang sida tu tetap nemu bisi munsuh laban udah dipadah ke bala anak miak bundan nya. Tang dek kira sida iya engka munsuh enda berani niki. Tang taja pia sida iya bejaga. Kenu ku cherita. Nyadi sida ke bejaga nyup silih enggai ke kelalu buntau. Nyadi maya Junan ke tinduk. Dia Junan tu betemu enggau apai baru. Ukai maya iya ke bejaga tu maya orang bukai. Junan utai ke dipadah ke aku ngagai dek diatu udah bisi ba semak kita dia. Nganti sida ke nyerang rumah kita aja. Tang ingat, anang kita ngiga nya ke babas gin. Sida iya anang sigi udah besedia sebelah babas enti digiga kita. Anti kita aja meh dia. Bisi maya sida iya nyau telunga-lunga ngenatai kediri kiya ila. Nadai bangat lama. Pelaba ke menua malam tu bisi sida iya kiya ngabas kita. Nyadi malam tu sigi empai Junan. Tau ngendiau kediri dulu deh. Tang aku tu enggai enda madah dek tumu ngambi dek bepadah ngagai bala kita. Malam pegila kita enda tau enda bejaga manah laban sida udah ngasai ke lama udah ngelalai kediri semak menua kita dia. Sida nadai mentu bangat tegal agi. Sida iya pen nyau lemi tulang sida bela nangi bela nadai utai dipakai makai utai ke bisi ba babas ba kinya aja. Pia deh ko apai enta amat sida nya udah semak rumah nya sida iya enda rari jauh laban ngira enti orang bisi siku dua bejalai ke tanah dema le sida iya nyadi sida tu tadi lalu ngipa ke semak nya. Aaa nama deh dani Junan iya lalu madah ngagai bala sida dia orang nya nyudah semak nya baru kitai tau bejaga malam tu pia ku Junan deh pelaba ke malam tu sida nya bisi niki. Nyadi Junan penggau orang bejaga ga malam siti nya. Nyadi kenu ko sida bela bejaga iya ke ari rumah besedia ke utai patut disedia. Orang ke bala sida Junan sigi nganti tanah endang nganti tanah besedia magang utai ke dikena. Nyadi sida ke bukai ke patut ngena terabai bekena ke terabai. Nyadi bala nembiak ke ngerari kediri ari rumah orang ke nembiak rumah Bunan suba pen enggau enggau bejaga dia kenu ko. Nyadi siko sida tu suba. Udah rebah laban ijau ba rantau jalai din. Nyadi nama deh sida bela beripa dia. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida ijau kayang lalu bejako enggau ijau. Hah igat angat da pelaba ka aku malam tu tau kitai laban sida iya udah enda ngadang laban sangka sida iya maya ke ngagai suba. Endang sigi sangka sida maya nya. Nyadi meda kitai udah nadai datai dua tiga hari tu, tentu sida ngumbai kitai udah ngerari kediri, udah mulai kediri, enda berani niki. Nyadi tu peluang kitai ngalahka sida iya. Pia deh ko Kayang bejako enggau Ijau. Amat nya iya. Setuju ku enggau utai ku dek nya. Pia deh ko. Manah meh nya. Anang kelalu nunggu nyu kelalu nganti kelalu lama. Perut kitai penyumbah iya tulang nyu lemi nadai utai dempa. Ai kitai nyu alah tulang ari orang. Tegal kitai enti alah tulang nyau meh kitai. Pia deh ko Ijau. Ah nya meh nganti dini hari legi kitai mupuk ngalah ke rumah nya. Pia deh ko nya. Nyadi orang ke ba rumah nya endang sigi udah besedia. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh sida iya ke besedia dia. Nganti bala sida munsuh ke datai ngalah ke rumah. Nyadi betul chukup maya hari ke dipadahka Kaing ngagai Ijau. Dia meh sida lalu berangkat kenu ko nyubuk. Ko jaku nyubuk orang endang sigi udah bisi ngipa ga nemu gi ga orang. Sekali sida ke nyubuk kia laban Ijau tu ke dulu tadi. Mat besai rangka Ijau nya. Pia mega Junan ke ba mua jalai nya. Ya. Nyadi maya nya Ijau ke dulu kenu ko. Tak enda berasai Ijau tu tadi tak ngasai ke utai tak bisi kemayang utai tak ngua ke ngagai iya. Betul utai wa ku orang nya. Enti iya enda lanchat sigi putus rekung iya. Dua ku nya tak balat. Tang laban iya ke lanchat tadi tang kechit maya ke tisi kenu ko dia meh. Tuai rumah Kayang ke nangkan iya tadi lalu kena meleka dia pego tu rumah Kayang. Nya Ijau nya tadi salah enda tepadah ke nyawa diri. Tuai rumah Kayang putus pala iya rekung iya deh. Nasib amat ga Ijau tu lanchat amat baka apai suba. Meda utai tu kenya kenu ko dia meh Ijau tadi lalu ngkechit ke tengah kin atai ba tengah orang pemayuh ga bedaup ke iya. Nyadi maya nya kenu ko sida iya bela besaup ngelaban Ijau, laban Ijau ke udah dulu ke tengah. Amat lanchat agi Ijau tu. Kurang lebih baka laban apai Jelian suba. Kenu ko nadai entu alah laban sida iya. Nyadi sida ke bukai ke ngelaban Ijau nya tadi taja pa Ijau nya siko mayuh sida enda tuli enda tetego ke tubuh Ijau. Nyadi ijau pia ga laban iya siko aja. Nyu nadai sempat mantap, iya temu nyilat pantap orang nya. Ari nya bala orang ke ba rumah nya enda ulih bunuh iya laban iya ke enda sempat mantap orang nya bebulu ngelaban iya ke. Iya semina ulih nyilat aja. Enti iya mantap nadai peluang nyilat iya udah kelabu orang. Aa nya kebuah ijau tu enda bulih. Nyu lama kelama kenu ku cherita sida ke bepantap dia ijau nyu ngasai ke utai nyu. Amat makin lama makin mayuh ke orang betabu ngelaban iya. Hah mih indai pia deh ku ijau. Amat pama meh orang ba menua tu. Nyu bebulu aja. Berani magang orang tu pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita sepi utai ta bangat ta enda entu alah nya. Iya pa lalu laban hari kemalam. Nyurut kediri, ngelalai kediri iya. Nganti utai ke nyudah nyamai agi pia deh. Nyadi bala iya bela enggau bepantap dia. Kenu ko nya, bepantap dia bala iya enggau orang dia. Nyadi ijau tu tadi udah ngelalai kediri ke tisi kenu ko. Nyadi bepantap sida semalam-malam nya makin lama makin mimit bala ijau nya. Nyadi ijau tu tadi ke ngelalai kediri kenu ko cherita enda temu orang. Laban kebuah iya enda ditemu, engkechit iya nya tadi bala ke bukai ke datai lalu besaup besatup ngelaban bala orang ke ba rumah Junan nya ke mayuh nya nyu besatup dia. Orang nyuna ibuh ke ijau nya tadi nyadi ijau lalu nyurut kediri. Bala ke bukai dia kenu ko enda ngelanchat ijau nya. Bala ke bukai ke mansang kia, bala sida ijau ke bukai enda baka ijau. Nyu nyamai sida ngelaban ne. Nyadi orang nya pen nyu rebah. Kenu ko nya, nyadi bala sida nya tadi rebah, ijau tu tadi udah meda bala rebah iya lalu nguyang kediri nikal. Enda nengah jalai ke ngagai sida orang ke bala nembiak rumah. Bundan suba iya nikal tadi. Tak niti jalai nyendal. Niti jalai endang sigi jalai ke selalu tengah orang. Enti kita ingat iya ke dipansa ba ujung sekali nya Rumah Lajang endur sida iya ke belaban enggau sida Jelian suba. Rumah Lajang nya. Nyadi diatu sida ke bepantap nya ba Rumah Junan nyadi jauh enti ke ngelari kediri niti jalai amat-amat. Jalai endal nya deh ari rumah Junan, rumah Masam nya rumah Junan nya lalu mansa rumah Ulau, mansa rumah Lajang. Nya jalai endal jalai ngerari kediri. Enda nengah jalai sida ke ngagai orang nya. Enti sida nengah nya aaa enggai ke titih orang pia deh ko. Nyadi nama deh iya mari nyau kerebak tawas sida nya agi pantap dia tang taja pia bala sida ke bukai nya udah nadai. Bala sida ijau deh. Udah nadai. Sekali mih ijau te lebuh maya ke ngerari kediri niti jalai nya. Dia mia tak tepeda ke tagung enggau umpang. Kenu ko. Tak enggau iya ngelari kediri nemu amat. Nyadi bala orang ke tak semadi meh orang ke ba rumah jelian nya suba. Nya. Tak amih deh tembu ke orang. Udah ga udah amih debai jelian ngayau suba. Sekali tu kenu ko ka begulai enggau ijau, amih ga sida iya. Ijau ke ngemai sida ijau lari begulai enggau sida serumah iya ke nama Tagu enggau Umpang. Sida tiga nya aja ga agi ulih ngerari kediri tadi. Nyadi sida nya nyu begulai ngerari kediri. Maya sida ke begulai ngerari kediri, terubah rumah ke dipansa Rumah Ulau. Nasib orang ba rumah ulau nadai nadai dia. Kati ka bisi, sida iya pe enda meh berani niki kia. Sida iya ngumbai orang bisi derumah. Tang orang dini bisi derumah udah nulung bala depadah ke laban udah besedia ba rumah Junan. Nya. Nyadi pia mega datai sida iya ba rumah Lajang dia baru sida iya tekenyit. Amat tekenyit lalu beteritik ai mata ijau meda utai ke ba tengah laman rumah Lajang. Nyadi iya nya tekenyit meda utai nya jam kitai pa nyau tekenyit kalu mayuh udah lebih. Nyadi peninga au enda nemu kitai nama utai ke ngasuh ijau tu tekenyit ba tengah laman rumah Lajang. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga kitai nemu nama utai nya. Nyadi ba tusun ke 16 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru pegila aku minta kita ke bedau subscribe, subscribe kita kitu au. Ngambi ke sama bela ninga ke cherita ke natai aku ngagai kita. Nyadi tu bisi peluang iya agi idup. Ngiga jabing enda iya ila. Baik ngelaban utai kiya. Laban sekali tu sida enda mujur meh sida tu. Kira enda mujur. Ai ila kitai ninga nemu pemulai ila ngiga jabing ke enda. Udah tu ila kitai ninga. Nyadi nya aja sekali tu nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.